Tunia nataova, la nasa, nisa, nampi a dinga taona nasem mi nasei se chu akidang hi chu. Taona che ho kidem a kisei se kiti chu leiset a dinga akidang hi chu. Taona naman jeh uva koi ham nasei se. Kakoma hung sei ta. Kei toh kakitoh ri chu. Vahchoi la nasah jeh uva nasei se aum le, hung sei tang kakoma. Kei toh kakimaitopi ri chu. Chaga genthei navah jeh uva, milou salou navah jeh uva, nasei se nadem aum le, kei koma hung sei tauvin. Kei toh kakitoh ri chu. Tunia mihon naseiset nau ajeh hi ipi ham ti hi kikhol tari uvin lang. Hijou tengle chun thu sei pen tauvo, kasopite ho. GNFDI muna, GNFDI muna leitol a tou ho sese ho kahetthem hi chu. Ijeh inem itile hetna lhahsam ngen chang, imacha helou ngen chang nahiuvin, nangho khenkho hi kahetthem in ahi. Ma umpen chu hichea apui hoi, akai hoi ho loi ho chu ma umpen kei dinga. Tunin taona naman jeh a koima naseise pouve. Vahchoi la nasah jeh uvin koima naseise pouve. Chaga genthei navah jeh in koima naseise pouve. Min naseisetna ajeh chu thuphon robot sunga Pathen hung lut, Pathen aw kiti pa jeh a khu min naseisetna ahi bouve. Tuchan geiya nakihet nailou ham kasopite ho? Hiche thuphon jeh a bou min nadem ahi. Chaga hoitah in kivah uvin. Min sponsor nabol ding ahi. Na ministry jong khangtou ding ahi, kanu Chingkholam. Taona jong mang uvin. No problem. Aboi poi. Koiman nadem ponte. Koiman naseise ponte. Tua hi kamin athan chetna ding. Kamin athang chetna ding. Ahung popular na ding natia. Robot sunga lhagao alut ne. Pathen lhagao alut ne. Pathen aw ahi nantia kona hi. Namin mang chu ahung kithang in. Aphalanga kithang hilouva, asilanga kithang hi chu. Hia chu koima nataona man u jong, navahchoi lasa ho, koima ma lou ahi kanu. Adih e, India Constitution dan dungjuia chu ideidei hou thei hi. Thingphung jong kihou thei, song jong kihou thei, vacha jong kihou thei, bong jong kihou thei. Ideidei kihou thei. Tunia nangho koma kasei nompi pen chu, nahou diu le houbung khat kiphun. Houbung phuling chungchang thu kisei le, nu Chingkholam ahung eodoh lele. Ipi le, alou theilou hin na, kasopite. Nangho dinga kisei hin. Houbung khat kiphut le chun koiman ama lou ding. Tua hi CRC a mi phabep jao, KBC a mi phabep jao, EC a mi phabep jao, KCC a mi phabep jao. Hijeh a chu miho hi lunghang jeh a pastor ho hi ama uve. Ama nalou ding nadei le, houbung khat phutdoh le chun, kicheh tave ta. Hiche teng le chun ama ding umlou ahi ti. Hichea ahin ma aum le, kei toh kakimaito kit e chu. Houbung naphutdoh jongle. Hiche jong chu kahin seipi nom kit e. Pastor Jangsei jong nahet ding ahi. Taona man jeh a mipin ama ahipoi ti hi thah geldoh kit in lang. Koima nataona man jeh a koiman ama ahipoi. Bible toh kitoh lou doctrine jeh a ama ahibouve. Mihon Bible toh kitoh lou jeh a ama ahibouve. Koiman nangho taona man chu ama ding ahipoi. Anoiya tou ho sese, leitol a tou ho sese. Thil khat hetchen louva, nakhut nadot uva, nakhasuh u khu. Luchang hi khasuh ding hilou chu, hetlouva, nakhut dot pa khasuhna dinga Pathen in naluchang hetna napeh hilou pi u chu. Pathen in thil hetkhen theina dinga luchang napeh uva, hichea thil hetkhen theilouva, nakhut in adot phat chu, nakhasuh uva, Amen, Hallelujah, natiu jong khu. Kithah gel kit uvin ne kati nom in kahi. Ngaitang vo. Pathen in luchang hi, aita khasuh dinga asem hilou pi chu, ahetchen louva amen natiu. Hetchen louva nakhut nadot u. Hetchen louva mi sei natahsan jeng uva chu. Oimo ding vang nahipouve, hetna lhahsam nahi jeh u chun. Khovah hetna sasa a bol, akaihoi, apuitu ho joh hi, ma um ahi. Nataona men jeh uva, akima hipoi ti chu, kahin sei ahibouve, kasopite ho. Kakipah e.